Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Ihum nok plengthup a-tractor ahir ingtangrak kachingkoi. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station, Huru Mathikola along ihum nok arthang chong a-tractor ahir ingtangrak kachingkoi. Jangmipo achiklo niphai throk ajo porphai nerkep ra achitim apor malom Arnam Teplong pen vangbom ihum nok arthang chong a-tractor ahir ingtangrak kachingkoi Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar along. Bangso a-tractor nok kepon Hawaipur lutpon choksi Lanka Bormung Gaon Simi Mile along ansi kaike pusitame ponbom. Bonta kopi koson pen lone kopai kelangno pen amat chitut cheharlek phitlo. Kachingkoi bup a-tractor kevek abang hor kangri pusi kethekdunlong atum pen ningjepon. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. মদ খাই কিনি আহে হৈছে। ড্ৰাইভাৰ মদ খাই কিনি? মদ খাই কিনি। এনে গাড়ী কি আছিল? গাড়ী কুঁহিয়াৰ আছিল। Full load? Full load আছে। এনে গাড়ী ক'ত যায় এইটো? এইটো গাড়ীটো, এই, কি কয়, মিলত, মিলত। মিলত যায়। অ। এই কি, চুগাৰ মিলতে যায়। কিমান মান স্পীড হ'ব গাড়ীটো? এইটো 80। 80 স্পীড মান গৈছে? 80। মদ খাই কিনি। অভাৰলোড নেকি গাড়ীটো? অভাৰ, একদম পুৰা অভাৰ। এনেকা চলাব নাপায়তো। এই কোনখিনিত এক্সিডেণ্ট হৈছে এইটো? এইটো হুৰুমাটি খোলা। এইটো ড্ৰাইভাৰজন কিবা এটা জখম হৈছে নেকি? নাই, একো হোৱা নাই। বাচি গৈছে? বাচি গৈছে। গাড়ীৰ লগত কোনে কোনে আছে? গাড়ীৰ লগততো ক'ব নোৱাৰে, কিন্তু এইটো ক'ৰ পৰা আনিছে সিয়ে জানে, ড্ৰাইভাৰে জানে। কেইটা বজাত ঘটনা এইটো? এইটো ক'ব গ'লে 9, 9:30 বাজি এনেকে। 9, 9:30 বাজি। অ। 9, 8:30। না, 8, 9:30। মানে আধা ঘণ্টা হতে পারছে। হ্যাঁ, এইটো 8:20। আধা ঘণ্টা, আধা ঘণ্টা। 8:20 হৈ আছে। মানে আধা ঘণ্টা হৈ গ'ল ধৰক। আধা ঘণ্টা হৈ গ'ল। 8 বাজি হৈছে। এক্সিডেণ্ট হোৱাতে। 8 বাজে কে কবি ভাই। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা মানে তিনিটা গাড়ী নেকি আছিলে? তিনিটা ন ভাইটি? গাড়ী তিনিটা আছিলে। আগত পুৰা একদম ইমান স্পীড আহি আছে। একদম ক্ৰছ হৈ পেলাই ইয়াতে আহি কিনি চাইছে, পাল্টি হৈ গ'ল। গম পাইছে? এইটো কোনটো জেগাত? এইটো মাটিখোলা হয়, ডাঙৰ মাটিখোলা। মাটিখোলা। সৰু মাটিখোলা। সৰু মাটিখোলা ন? অ। কেইটা বজাত ঘটনা এইটো? একদম এইটো 5 মিনিটমান হৈছে আৰু, 5 মিনিটো হোৱা নাই নেকি? যিহেতু ইয়াত এক্সিডেণ্ট হৈছে, কি গাড়ী আছিলে? ট্ৰেক্টৰ আছিলে। ট্ৰেক্টৰ? অ। কি লোড আছিলে? কুঁহিয়াৰ। কুঁহিয়াৰ। অ। আৰনাম টেপলৰ পৰা? ক'ব নোৱাৰে এতিয়া কিয়, ক'ৰ পৰা আহিছে আৰু। Centre for Studies in Karbi Language and Culture a Director Longsing Teron pen pherangke amei kangni. Jangmipo niphai throksi arni Centre for Studies in Karbi Language and Culture a Director Longsing Teron pen amethang a-office along pherangke amei ingnipon. Pherangke amei kangni alamthe lake jasemet kedamtang apor ahut labangso a-center along isi hini jasemet satlang bibedet pu pen chenglok lamthe karbokpon dolo. Bonta la kadokave alam pen nonke satlang seta doponetlo. Lapen abat ke satlang along top 10 kelongdun atum aphanta karcho asai dengpon-etlo pusi alangli pen pherangke angno ningjepon. Adunthu alangli pen puthot kachoro lapen kevangjilang arni along labangso a-center aphan bidi sore pen danglok kacherapdunji aphanta lamthe jaipon. Tangte arju-ik sinang alangli alamthe le. Diphu pen nangkelo birta, Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum kadokave chirpudun kevang apot ning sanglo. Kechengsi neli kadokave aphan kethanji abang lahenlo. Neliphan aphrang penang alam kaningje dolo, laso apot kachepaklarji lapen isi ke lalo, hini abangke neli dak kesung keboi keduk laso alam kapachini aphansi. Si lahenlo kechengsi ke pachuning, exam bi berek pura neliphan penang akoi nangpilo. Neli halaso ta university pen abangke lahai neli chingvailo, amatsi lahai social media lake dam ala di alam ke lahai neli ke bojari ason ke bang ke. Amatsi neli halahai ta reply dile, neli against press meet ta dosenlo. Lasi ajano seta exam halaso neliphan education scam pon ta nangpulo. Seta scam pulo damte lake fraud. Scam means fraud. Fraud ke kali mati delay pu ta. Lasi la-anlo neliphan laso hor chokche pu university along ta RTI ta jokdamle ti lang ne ala la. Seta hadak ta bang kalang university ta si conduct pulo. Lasi lalo, lasi non abangke aron ateng pen pini chun pamelo, pen de ke la ingdeng kep an top 10 scorer atum aphan nelitum dak institute pen dak karchu ta di-etlo. Lasi la chun pamelo, lasi kadokave la student atum aphan ta doderek apot labang ningduklo, seta kadokave mesen pen program henlo chetongdun apot lasi atum anta kacho pajirlo. Lapen isi kethenei alam non pini jasemet neli kadokave nanglitum ahin pen, ba la nanglitum pen kachiningri kangtung abangke rat aphan pachini lapen kachiningri rat atum aphan. Lake lahelo, non laso institute important thepik seta monit atum ajahak atum mane laso importance abang mate ardi ko-an doma laso abang nangchinine. Laso abang nangnep-un'edet. Athe pini arni Karbi degree pulote university si piji. Majok university XYZ na. Seta neli university along arpu do si neli la Dibrugarh University along pilo. Lasi laso pensi Karbi language teacher le chemanji pu seta laso degree ke mandatory. Atheke specialized subject nangvekji teaching line lo pulote. Assamese pu seta Assamese MA nang. Anke Hindi pute Hindi nangpo, but literature ajat language do. Mate science punoi, arts punoi, commerce punoi ta laso teacher vek nang. Lasi Karbi ta laso pen dovek nang. Lasi laso angthun kapadevelopji kapachingthurji aphan neli penang bor-ilo. Lasi non chingthur-o nangjilang ladak neli target ke master degree chot kali, neli ke dak PhD dak kipi-un laso ajakong ansi neli. Seta laso along vangbom vangbom amat neli abang non amat katiku khetan. Athe laso along abang non nelitum dak kacherap abang neli jasemet akenangsot dokok ajoine si neli dak kevang. Pulonang non laso ahem along le council nangpilo, kecheng ahut council laso nangraplo. Seta non abang koson arokom avelo ne council ta nang, ningkan hini dolo, budget council laso ta nangdengpedetlo. Kopi kopi apotlo ne, seta lake neli personal kali, lake khei, lake neli personal institute kali, lake university pensi, lake isi mini campus, lake university mini campus. Laso aphi ke hem ta nangkimpipo pu dak 2018 aningkan akehai CEM ta ningje tekanglo, 1 crore panong dak building nangkimpipo, komat la ta neli budget lo, submit dunlo, la ta chokchedetlo, seta hem ta obosta avedetlo. Lapen det ke kene budget abang ta chuning ahut ta neli session abatai tin ahut ta chuningri damlo, supplementary along nangnep pon thak lo, la ta nepledetlo. Amat laso amatsi non dak institute kerani abang sungkrunglo, council ta abang kopine tangka dong avedetlo ne, abang kopi apotlo ne labang ne ta chinidetlo, pate abang kopine kasiksak dolo ne, seta labang avedetlo. Si non abang ke laso institute ilitum Karbi alam kapachethangji pon de officially ke lasi dam. Pulonang Karbi language along, Karbi alam pachingthurji aphan Eighth Schedule pen danglok. Karbi language apharman grant kehang punoi, government pen tangka kehang punoi, teachers aphan post kapasanctionji punoi, a basis ke government a record ke la pudo punang, authorized university atum, latum pensi lo envekji. Lasi non ladak pulonang non Karbi language aphan kahai kehang pusitame, post kehang pusitame, fund kehang pusitame, MIL kapachun neli chairman do keklem tekang laso record. MIL kechun apot lapen det ke kene non ko-an angdeng university pen pima pipema, degree pima jo lahai ta non lahai si record produce ke. Seta la-an importance abang non abang neli abang ladak keran abang sungpik an. Lapen isi neli ining duk hoilo isi alam abang neli chairman do ahut, 2020-21 aningkan, class 9, 10 ahut MIL kechun cheng ahut. Laso kechun ahut koson ma kitap avedetlo ke. Amatsi neliphan ke batai batai reminder nangpilo, kitap ave te ne order withdraw ko. Amat neli dak pensi adjust si exam ke dui-der ta lalo. Dak pensi neli adjust lo. Exam mate khei si kethelang. Amat neli exam bapesi hala pidet. Laso payment nangpi abang aphi alam lo, neliphan work order nangpipelang. Ningkan kethom phli lang el. Anke ladak a payment ta FS nangpitang ta ningkan kethom bak do, aningkanvang lo kachi-renew dun. Pining ta renew aphan pidun thulelo, payment nangpipe. Jo amatsi laso kerang sungkrung, non abang laso kapadamji abang sungpi ano. Athe laso khei along mophit lammet ahin ba Karbi alam pachingthur nangji ponte isi officially isi konat ma isi university ason pensi dam nangji. Neli laso ahin si keklem ikpo. Neli ladak non diploma introduce po pulo, diploma ta neli introduce nangdetlo, lahai kasiksak kator aja. Diploma pen det te neli matha ke degree. Degree pen det te master degree. Master degree det te even PhD anta dak keklem un neli laso si katarget. Seta non neli laso katipung dokoklo. Laso ajoine si non neli rat atum aphan kachiningri ke lahelo. Non government abang aphan avedetlo, abang api thekthedetlo. Apotsi lata abang pini kasiksak dolo ne. Seta rat pen abang komat ma capacity do aling, un aling ahin. Komat me ke, ketok kelang, komat me ke volunteer pen dak kenangklemdun. Komat ne ke konane pen a-company pen lason CSR through pen laso pen finance nangkachingkipi, konane a-department pu seta ajat ahin a-capacity do seta vang pen nangbarsi cherapdunji aphan, ili ansosi kepachingthurji aphan, laso aphansi neli kachiningri. Jasemet pet keso ajoine si pini neli pini press atum aphan, nangtum aphan pherangke nangchot aso, pini press atum aphan no, media atum aphan no, neli kapachini, nanglitum media pensi laso nangpachethang pipo, pachethangji pu kamatha pensi neli kadokave aphan pini nangchophalo. Lasi ki, non kesung kithi rangrang, mane thi rengjeng ahormu abang puthot babi le langchor chete, thi rengjeng le bap langchor lote reng aga. Methusen asonsi non laso nangcherapdunji aphansi nanglitum pherangke atum pen dangloklo. Lalo, lasi piji renglok, lasi nanglitum pini duk kenar tek tane. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.